Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no kuv yuav los tham txog ib zaj hais tias dab neeg thiab neej neeg sib xyaw los mus na. Mas yog tias tham es nej ho nyiam thiab no ces thov pab nyem subscribe thiab ho nyem lub taub teg mos xoo lossis tias lub tswb rau kuv, es kom thaum kuv tso cov tshiab ces nej ho nrog hnov thiab ho tau nrog kuv mloog ua ke kev lom zem mog cov kwv tij phooj ywg. Mas txuas ntxiv hnub no kuv yuav tham ib txoj muaj lub npe hais tias dab tsi nim no ua rau tib neeg tseem tiv tshaj yeeb thiab no na. Puag thaum ub mas ib txwm ib tog ntu zus los yav puag thaum laus peb tseem tsis tau tsim los ua noob neej es tseem muaj niam txiv pog yawg yav tag los dhau dhau los xwb mas luag tej tsuas pheej hais thiab pheej cem cov neeg haus yeeb xwb hais tias yog tim haus yeeb es thiaj li txom nyem thiaj tsis mus khwv noj khwv haus thiaj pw rawv saum lub niag lav tig rau ib sab nqus kuj lub yeeb xwb no na. Mas cov neeg pheej cem thiab pheej saib tsis taus li, mas tsis paub xyov yog ua cas. Tiam sis rov qab qees los txog lub caij no, los txog lub neej tam sim no, txiv yaj yeeb luag muab ntov tag lawm kuj muaj tus haus, tseem muaj tus haus tus puav haus thiab. Muab hais los peb cov neeg thaum lub sij hawm dhau los tseem haus yeeb ntawd kuj yog ib co neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj thiab kuj tseem tau zoo kawg kiag li nyob rau yav tag los yav thaum lub sij hawm uas tsis tau ntuj tsim teb raug tsis tau muaj peb cov hluas no. Mas raws li yus hnov thiab hnov tham los mas yeeb vim yog muaj nyiaj thiaj haus, ib txhia mas kuj yog muaj mob thiaj li haus, ib txhia mas kuj tsis paub tias yog vim li cas thiaj li haus lawm thiab na. Tiam sis mas lub sij hawm no twb los dhau zuj zus tag mus rau xyoo nim no 2000 los mus rau 2016, 17 tam sim no ces twb tsawg zuj zus twb tag lawm, dhau xab maim lawm, cov laus twb dhau lub sij hawm ntxhov siab tag mus lawm. Tab sis tsis paub xyov yog ua li cas tshwm sim los rau tam sim no tseem muaj txoj kev txhawj xeeb thiab txaus ntshai tshaj txoj kev haus yeeb no tuaj lawm thiab. Twb tsis hais txog kev haus yeeb haus tshuaj, haus tshuaj dawb tshuaj ntsuab tshuaj liab tej no twb tsis tham txog lawm. Tej no mas lawv haus los lawv tseem muaj nyiaj muaj txiaj nto twb twb, nim no kib txog tsheej ib ob puas lab txog tsheej xees xees dollar nce xwb yom. Tab sis mas yam uas nim no tseem tshaj qhov no thiab yuav ua rau peb txom nyem ne yog dab tsi thiab yam uas peb tseg tsis tau tseem tiv tshaj haus yeeb yog dab tsi nej twb puas tau? Kuv xav tias tej zaum nej kuj hnov kuv tham lo lus nug no ces nej kuj twv tau lawm, ho ib txhia tej zaum kuj tseem twv tsis tau thiab los kuj muaj. Mas kuv los qhia rau nej hais tias nyob rau txheej xab maim tam sim no, vim hais tias peb tib neeg no quav lub xov tooj xwb tseem quav tshaj tej niag yeeb tej niag tshuaj lawm. Cov me kwv tij phooj ywg sawv daws puas tsim nyog uas peb cem cem tej niag laus quav yeeb quav tshuaj yav tag los thiab? Puas tsim nyog peb thuam thuam lawv lawm? Peb sib thuam thuam lawv tam sim no los txog peb lub caij lub nyoog lawm peb tseem haj yam tiv tshaj lawv lawm thiab na. Peb tseem niaj hnub pw tas zog twb tsis yog hais tias mus khwv tau thiab lauj, tseem yog mus muab niam muab txiv li nyiaj li txiaj coj los mus yuav no npav xov tooj, coj mus yuav khaj, coj los hu, coj los saib internet, coj los kov yam tsis muaj txiaj ntsig, kov Facebook, kov YouTube, ua dog ua dig li no xwb twb tsis muaj qab hau dab tsi li, tseem pw rawv saum lub niag txaj tig ib sab kov lub xov tooj. Yog koj ntsia zoo zoo ces zoo ib yam cov neeg thaud uas cov laus haus yeeb es pw saum lub txaj li no xwb ntag na. Tab sis mas cov laus hais los twb tsis mloog thiab twb tsis txawj ua zaub ua mov noj, twb tsis txawj txhawj xeeb, tsis txawj xav tias yuav mus khwv lawm. Tsuas paub tias cov laus tsis muaj ces yuav muab cov laus tua xwb. Ob, tu siab kawg. Txheej niam no ntshaw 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 tsis tau, muab tej niag plab plawv siab raum coj mus pauv los kuj muaj. Muab saib mus saib los kuj yog ib qho txaus txhawj kawg, tsis paub xyov yog lub neej tseem yuav xaus li cas. Tus me nyuam nyuam qhuav txawj hais lus, nyuam qhuav txawj nkag xwb twb yuav kov tej nyuag xov tooj no lawm, tseem quav tshaj cov niag quav yeeb lawm thiab, xyov yog yuav ua li cas. Thaum tus me nyuam kov tej no lawm, twb tsis paub tias yuav ua cas, xyov hais los tsis mloog, txib los tsis yuav, tsis paub xyov yuav ua li cas li na. Lub neej no kuj yog ib lub neej txaus txhawj xeeb kawg kiag thiab es kuv lam los muab tham ob nyuag lo no rau nej, seb nej sawv daws puas yuav muaj lub tswv yim li cas kom peb muab tig txoj kev los quav lub niag smartphone no kom nws ho muaj txiaj ntsim mus khwv tau nyiaj es tsis txhob zoo li nej hnub nim no peb kov tsis tau dab tsi li, tsuas yog poob nyiaj xwb cov me phooj ywg. Li no xwb, tsuas tham ob peb los no, peb mam li rov qab los sib ntsib tham dua rau lwm lub sij hawm lossis tias lwm lub caij nyoog, rau lwm zaj lossis tias rau qhov tom qab peb tau mloog na mog.